Pembelajaran hari ini adalah alih bentuk bahasa, merupakan salah satu sukatan dalam semester 3 pengajian alih bentuk bahasa daripada bukan linear kepada linear. Jika kita lihat, ini adalah kenapa kita diuji dalam ABK ini. Tujuan ujian ini adalah menguji kebolehan calon mengalihkan bentuk komunikasi daripada bentuk bukan linear kepada bentuk linear. Dan tujuannya adalah supaya pelajar boleh mengutip maklumat daripada data, daripada jadwal dan juga carta. Dan antara komunikasi yang terlibat yang perlu dikuasai oleh pelajar adalah kefahaman dan analisis, bagaimana pelajar boleh menganalisis dan menggunakan bahasa yang betul untuk menjelaskan data yang diperolehi daripada maklumat rangsangan. Ciri-ciri jawapan yang perlu ada dalam setiap ABK ini adalah Anda perlu ada idea, isi daripada jadwal yang diberikan dan huraian terhadap idea yang diberikan. Huraian mestilah jelas dan padat dan menggunakan bahasa yang jelas, tepat dan padat serta tersusun. Di akhir kemudian di akhir daripada rumusan kemudian ditulis kesimpulan Anda dalam karangan Anda. Biasanya kelemahan calon apabila menjawab soalan ABK ini adalah tidak faham arahan dan pelajar juga gagal menginterpretasikan media, malah gagal mengenal pasti idea. Dan pelajar juga gagal menganalisis data dan juga penganalisisan data itu berbeza mengikut media. Manakala penulisan data yang pelajar lakukan juga tidak lengkap. Dan ini adalah antara kelemahan calon. Dan jika kita lihat apa yang perlu ada kepada pelajar apabila merumus data adalah perlu menganalisis kehendak soalan sama ada dia merupakan pola perubahan ataupun pola perbandingan dan juga rumusan pengetahuan yang berkaitan dengan data yang diberikan sama ada dia memerlukan untuk pelajar memberikan rumusan tentang faktor, kesan ataupun langkah. Selain daripada itu juga pelajar harus tahu cara menyusun rumusan pola dan juga pengetahuan sama ada dia bergabung ataupun berasingan. Kemahiran yang ketiga, pelajar harus tahu cara menulis data sama ada perubahan ataupun perbandingan dengan menggunakan kata kunci yang diperlukan. Untuk carta aliran pula ada 3 jenis carta aliran, yaitu aliran proses, kemudian aliran hubung kait, yaitu biasanya yang melibatkan faktor, dan juga aliran gabungan antara proses, digabungkan aliran proses dan juga aliran hubung kait. Cara menjawabnya ialah analisis kehendak soalan itu, apa kehendak soalan. Pastikan dia adalah pola perubahan ataupun perubahan bandingan ataupun pola perbandingan ataupun pola umum. Kemudian analisis pengetahuan perlu juga diketahui pelajar sama ada dia soalan itu perlukan faktor, kesan ataupun langkah. Dan pilih format jawapan sama ada format jawapan tersebut bergabung ataupun berasingan. Mari kita lihat satu contoh soalan, yaitu contoh pola perubahan yang mana ini ada satu jadwal. Nah, soalannya adalah huraikan perubahan ekspor negara X dari tahun 2008 hingga 2009 dan berikan langkah yang perlu diambil untuk meningkatkan lagi ekspor negara X. Jika kita lihat perkataan perubahan itu sudah menunjukkan bahwa dia adalah pola perubahan dan berikan langkah di mana pelajar perlu memberikan penerangan tentang langkah dan
kehendak soalan ini format yang diperlukan adalah format berasingan, yaitu 2 isi untuk uraian perubahan dan 2 lagi isi untuk langkah. Contoh seterusnya, bandingkan ekspor negara X dari tahun 2008 hingga 2010 dan jelaskan kenapa berlakunya keadaan sedemikian di negara ini. Jika kita lihat perkataan sedemikian ini merujuk kepada bandingan ekspor negara X tersebut. Oke, jadi kita lihat daripada sini kita lihat bahwa soalan ini mengkehendaki pelajar untuk menghuraikan ataupun mengulas tentang pola perbandingan dan menjelaskan kenapa dibandingkan sedemikian. Oleh yang demikian, kehendak soalan perlu digabungkan bersama pola perbandingan dan juga pola pengetahuan pelajar. Jadi ini menunjukkan bahwa jawaban yang perlu diberikan oleh pelajar adalah sebab kenapa ide yang diberikan. Seterusnya kita lihat contoh pola umum. Uraikan keadaan ekspor negara X dari tahun 2008 hingga 2010 dan berikan alasan mengapa berlakunya keadaan sedemikian. Jika soalan seperti ini merujuk kepada soalan umum karena tidak memberitahu, tidak ada kata kunci tentang pola perubahan maupun pola bandingan. Dan Anda perlu memberikan alasan mengapa berlakunya keadaan sedemikian. Oleh yang demikian, soalan seperti ini adalah keadaan pola umum, yaitu menguraikan keadaan ekspor dan memberikan alasan kenapa keadaan ekspor tersebut berlaku sedemikian. Oleh yang demikian, soalan ini adalah bergabung. Seterusnya kita lihat contoh. Oke, ini adalah contoh berdasarkan maklumat dalam jadwal di bawah. Berikan ulasan Anda tentang nilai ekspor Malaysia mengikut negara ASEAN dan barang terpilih pada tahun 2010. Kalau kita lihat pada soalan yang ini, dia merujuk kepada pola bandingan. Kenapa dia merupakan pola bandingan? Sebab dia mahu nilai ekspor itu diulas dan dia bergabung karena dia merujuk kepada soalan ulasan tadi, yang mana dia kalau kita lihat di sini berikan ulasan Anda tentang nilai ekspor Malaysia dan tidak ada permintaan khas apakah pola pengetahuan pelajar yang dihuraikan. Oleh yang demikian, soalan ini adalah soalan bergabung. Oke, seterusnya kita lihat soalan yang kedua. Berdasarkan maklumat dalam jadwal di bawah, uraikan kadar inflasi di negara-negara Asia terpilih dari tahun 2006 hingga tahun 2009 dan kesan inflasi yang dihadapi oleh sesebuah negara. Nah, soalan seperti ini merujuk kepada pola umum sebab tidak ada kata kunci khas untuk pola perubahan ataupun pola bandingan. Memandangkan soalan ini menggunakan perkataan inflasi, yaitu perkataan daripada ekonomi, maka dengan itu dia menggunakan perkataan-perkataan seperti inflasi dan juga deflasi. Oke, dan sekiranya Anda menjumpai mana-mana soalan ataupun mana-mana jadwal, dan jadwal tersebut sebenarnya boleh ditanyakan kepada pelajar ataupun calon sama ada dalam bentuk soalan soalan perubahan, soalan bandingan maupun soalan umum. Oleh itu pelajar dikehendaki membuat pembacaan lebih banyak supaya lebih memahami
situasi sebenar dalam mana-mana isu yang dikeluarkan dalam EBK yang diberikan. Sekian dan terima kasih.